Drodzy Sokołowianie, szanowni goście. Narodowe czytanie to zainicjowana w 2012 roku przez prezydenta Bronisława Komorowskiego ogólnopolska akcja publicznego czytania największych polskich dzieł literackich. Czytanie zostało nazwane narodowym, aby podkreślić jego powszechny i egalitarny charakter. Podstawowym celem przedsięwzięcia jest popularyzacja czytelnictwa, zwrócenie uwagi na potrzebę dbałości o polszczyznę oraz wzmocnienie poczucia wspólnej tożsamości. Burmistrz Sokołowa Podlaskiego, pan Bogusław Karakula, w pełni podziela i wspiera inicjatywę w tym zakresie pana prezydenta. Dlatego też bez wahania podjął decyzję o zorganizowaniu narodowego czytania w Sokołowie Podlaskim. Tegoroczna akcja poświęcona jest twórczości Aleksandra Fredry. Aleksander Fredro, hrabia herbu Bończa, żył w latach 1793-1876. Polski komediopisarz, pamiętnikarz i poeta. Tworzył w epoce romantyzmu, jednak wychowany w tradycjach oświecenia. Był człowiekiem pełnym wewnętrznych sprzeczności, jako hrabia aktywny i zaangażowany w sprawy publiczne szukał zarazem samotności. Jako pisarz był autorem komedii obyczajowych z życia szlachty, głównie prowincjonalnej. Pisywał również wiersze, poematy, aforyzmy. Debiutował w 1817 roku, jednak pozostał obcy problemom romantyzmu. Naraziło go to na ostre ataki, w wyniku których zaprzestał publikowania swoich utworów, pisując do szuflady przez około 18 lat. W swych komediach Fredro ukazał mistrzostwo w charakterystyce bohaterów, kształtowaniu akcji i giętkości języka. Do utworów wprowadzał akcenty humorystyczne i elementy komiki ludowego teatru, ówcześnie właściwe tylko farsie. Utwory Fredry weszły na stałe do kanonu polskiej literatury i teatru. Jako bajki, jak na przykład Małpa w kąpieli, Zupa na gwoździu czy Paweł i Gaweł, są lekturami literatury dziecięcej. Ostatnie lata życia, naznaczone chorobami, spędził z dala od świata, w ścisłym gronie rodzinnym. Zapraszam serdecznie Państwa do bliższego poznania znakomitego polskiego wieszcza przez pryzmat jego twórczości, której fragmenty chcemy zaprezentować podczas narodowego czytania w Sokołowie Podlaskim. Przedsięwzięcie to zorganizowała pani Hanna Lecyk wraz z współpracownikami Miejskiej Biblioteki Publicznej. Dziękuję serdecznie pani dyrektor w imieniu pana burmistrza Bogusława Karakuli i za pani pośrednictwem dziękuję pracownikom biblioteki oraz wszystkim lektorom, którzy za chwilę będą czytać dzieła Aleksandra Fredry. Oddaję głos pani dyrektor. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja tylko pozwolę sobie krótko fragmenty listu pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej przedstawić Państwu. Będą to tylko fragmenty. Szanowni Państwo, drodzy rodacy, rok temu spotkaliśmy się podczas narodowego czytania, by wspólnie przypomnieć sobie piękne strofy mickiewiczowskiego Pana Tadeusza. Akcja ta cieszyła się niezwykłym zainteresowaniem. W całym kraju przyłączyło się do niej wiele miast, miasteczek i małych miejscowości. Czytano w bibliotekach, na miejskich placach, na rynkach, w domach pomocy społecznej. Kontynuując narodowe czytanie w tym roku, 7 września, chciałbym zaprosić wszystkich Państwa do lektury dzieł Aleksandra Fredry, najwybitniejszego polskiego komediopisarza, poety, autora pamiętników, od którego narodzin mija właśnie 220 lat. Znakomity obserwator, niezrównany mistrz ciętej riposty, stworzył szereg postaci oraz sytuacji, z których od dziesięcioleci uczymy się Polski i Polaków. Od lat Fredro jest wystawiany na scenie, ekranizowany, ale przecież można go również czytać z rodziną, znajomymi, wspólnie albo w pojedynkę, z podziałem na role lub bez, w parku, w ogrodzie, w domu.
bo warto czytać dramaty, które od staropolszczyzny przez romantyzm po współczesność kształtują obraz polskiej kultury. Tworzą pewien kod kulturowy, który jako Polacy bardzo dobrze rozumiemy. Albowiem kultura w piękny sposób łączy tradycję z przyszłością, zbliża pokolenia, stając się okazją do rozmowy i spędzania razem czasu przez dzieci, rodziców i dziadków. Szanowni Państwo, Narodowe Czytanie przypomina o tym, że formują nas te same lektury. Tak więc wspólne czytanie wybitnych autorów piszących fantastycznie o Polakach i Polsce wzmacnia nasze poczucie jedności. Niech zatem 7 września 2013 roku będzie radosnym spotkaniem z komediami Fredry, z jego piękną polszczyzną i ponadczasowym dowcipem. Wszystkich Państwa zachęcam do uczestnictwa w Narodowym Czytaniu dzieł Aleksandra Fredry. Podpisano Bronisław Komorowski, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Tym samym rozpoczynamy dzisiaj wspólne czytanie dzieł Aleksandra Fredry na Szewskim Rynku w Sokołowie Podlaskim. A więc to jest Sokołów Podlaski. Zwabiły mnie tutaj Wasze myśli o mnie. Przywołujecie moją twórczość, więc ja przybyłem. O, przepraszam. Państwo pozwolą, że się przedstawię. Jestem Aleksander Hrabia-Fredra. Widzę, że nie wszyscy mnie tutaj jeszcze znają. Nic nie szkodzi. Opowiem Wam o sobie. Urodziłem się 220 lat temu, a dokładnie 20 czerwca 1793 roku w Surochowie koło Jarosławia w bogatej rodzinie szlacheckiej. Moi rodzice, Marianna i Jacek, zapewnili mi dobre wykształcenie. Nie uczęszczałem do szkół publicznych. Nauki pobierałem w domu rodzinnym. Kształcili mnie i wychowywali prywatni nauczyciele. Kiedy skończyłem 16 lat, zaciągnąłem się do wkraczających do Galicji wojsk księcia Józefa Poniatowskiego. Brałem udział w kampanii rosyjskiej Napoleona i dostałem się do niewoli u Rosjan. Wraz z niedobitkami armii francuskiej znalazłem się w 1814 roku w Paryżu. I to właśnie tam zachwyciły mnie teatrzyki, w których grywano komedie, melodramaty. Kiedy w 1815 roku wróciłem do kraju, rozpocząłem pracę nad własnymi utworami. Pewnie jesteście ciekawi, jak wyglądało moje życie prywatne. No cóż, nie układało się zbyt pomyślnie, dlatego pracowałem bardzo dużo, pisałem głównie komedie, między innymi Pan Geltr, Damy i Huzary, Zemsta, Śluby Panieńskie. Byłem bardzo szczęśliwy, ponieważ moje utwory grywane były w teatrach. To naprawdę wielka radość dla pisarza. Jesteście zapewne ciekawi, dlaczego pisałem głównie komedię. Otóż lubię humor. I wiecie co? Szczęśliwy jestem, że moje utwory na stałe weszły do kanonu polskiej literatury i teatru. W swojej twórczości nie zapomniałem również o najmłodszych. Napisałem kilka bajek, m.in. Małpa w kąpieli, Paweł i Gaweł, Dwa koguty, Osiołkowi Przyłoby dano. W swojej twórczości pisałem również wiersze dla dorosłych, ale o tym Wam już nie opowiem. W tych czasach macie internet i tam możecie wszystko znaleźć, również moje utwory, te niedrukowane. Oczywiście, jeśli będziecie mieli ochotę je przeczytać. Oj, za bardzo się chyba rozgadałem o sobie. Odszedłem z tego świata 15 lipca 1876 roku we Lwowie. Przeżyłem szczęśliwie 83 lata. Zostałem pochowany w rodzinnej krypcie kościoła w Rudkach koło Lwowa. Dziwicie się zapewne, co ja nadal robię na tym świecie. Otóż żyję dalej, żyję w swojej twórczości, w waszych myślach i cieszę się, że dzisiaj razem z wami będę mógł wysłuchać fragmentów swoich utworów. Cieszymy się, że duch Aleksandra Hrabiego Fredry jest wśród nas. Za chwilkę wysłuchają Państwo wiersze Aleksandra Fredry w wykonaniu naszych szanownych gości. Bajka o sowie. Głupie wszystkie ptaki, rzekła sowa. Na te słowa jak i taki dalej w krzaki. Miłość własną ma i ptak, ale śmielszy stary szpak. Gwiźnie skoczy jej przed oczy,
i zapyta jejmość pani, z jakich przyczyn wszystkich gani. Boście ślepi. Bośmy ślepi? A któż widzi lepiej? Ja, bo bez słońca pomocy widzę w nocy. Na to odrzekł stary szpak. Widzieć zawsze wszystkim w spak, to nie chluba, sowoluba. Możeś mądra, niech tak będzie, lecz twą mądrość kryje cień. A tymczasem słychać wszędzie, każda sowa głupia w dzień. Małpa w kąpieli. Rada małpa, że się śmieli, kiedy mogła udać człeka, widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół. Cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła, małpa figlarz nóż do dzieła. Wziąwszy pański czepek ranny, prześcieradło i zwierciadło, szóst do wanny. Dalej kurki kręcić żwawo, w lewo, w prawo, z dołu, z góry, aż się ukrop puścił z rury. Ciepło, miło, niebo, raj, małpa myśli, w to mi graj. Hejże, kozły, nurki, zwroty, figle, psoty, aż się wody pod nią mącą, ale ciepła coś za wiele, trochę nadto, ba, gorąco. Fraszka, o panie ciele sobie poradzi, skąd ukrop ciecze, tam palec wsadzi. Aj, gwałtu, piecze, nie ma co czekać, trzeba uciekać. Małpa w nogi, ukrop za nią, tuż, tuż w tropy, aż pod progi. O, to nie żarty, parzy stopy. Dalej w okno, brzęk, uciekła. Że tylko palce popiekła, nader szczęśliwa. Tak to zwykle małpą bywa. Łatka. Ach, Leonciu, miły, luby, nie chciej mojej wiecznej zguby. Leoneczku, skarbie drogi, ja się kładę pod twe nogi. Depcz mnie, kop mnie, królu, panie, lecz ostatnie spełnię żądanie. Chcesz zastrzelić się koniecznie, to już strzelaj w imię Boże, lecz przed śmiercią postąp grzecznie, ja ci za to krzyż położę. Oto odłóż śmierci chwilę i weź do kuracji, do doktorów, do kąpieli. Może do sił przyjdziesz tyle, że na tobie się nie straci. Jak ci cera się wybieli, może się tam kto złakomi. Ja też drożyć się nie będę. Tak, twój wystrzał jak cię zgromi, ja na lodzie nie osiędę. O Leonciu, mój klejnocie, ratuj moje dożywocie. Wszak niewielka to usługa, wszak ci większość dosyć długa i pół roku na tym świecie nie zrujnuje ci jej przecie. Paweł i Gaweł. Paweł i Gaweł w jednym stary dom. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wyprawiał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, między stoły, stołki gonił. Uciekał, wywracał koziołki, strzelał i trąbił. I krzyczał do znoju. Znosił to Paweł, nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, Waćpan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł. Wolność Tomku w swoim domku. Cóż było mówić? Paweł ani pisnął, wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk puk, zamknięto. Spojrzał przez dziurę i widzi, cóż tam? Cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co baś pan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ moć panie, mnie kapie na głowę. A Paweł na to, wolność domku w swoim domku. I z tej powiastki morał w tym sposobie. Jak ty komu, tak on tobie. Wiatr
i noc. Czemu ty szumisz? Noc się wiatru pyta. Czemu? Bo żyję, dmę sobie i kwita, odpowiedział wiatr burzliwie. Ale tobie raczej się dziwię. Zimno czy ciepło, słota czy pogoda, ty wciąż milczysz, śpisz jak kłoda. Noc mu na to. Jesteś w błędzie, zupełnie w tym względzie. Bo kto milczy, nie śpi wcale, ale raczej czuwa stale. Tego, który działa w ciszy, głupiec nigdy nie dosłyszy. A z twojego szumu ni pomocy, ni rozumu. I jak świat światem, a wszędzie wiatr wiatrem tylko będzie. A, nie tak zrobię. Wszystko to są zmydła bańki. Lepszą zemstę przysposobię, ale trzeba zażyć z mańki. Bylem syna dostał w siatkę, mam dla niego dobrą klatkę. A tatulem się nie straszę, potem o tym. Siadaj Waszczu, zmaczę pióro, będziesz pisał po mem słowie. Stawiam tytle, niezbyt skoro. Właśnie babskiej trzeba ręki, życie w zakład, gaszka złowie, dobrze będzie. Bogu dzięki. Teraz trzeba pisać właśnie, jakby Klara do Wacława. O, o. No cóż, o. Jaśnie panie, wszak to despekt dla nich. Co się waszeć, o to pyta. Maczaj pióro, pisz i kwita. Tylko, że tu moczą panie, aby udać trzeba sztuki. Owe brednie, bania luki, to miłosne świegotanie. No, jak tu zacząć? Proszę panie? Z mym afektem ulubiony. Jak od żony. A tu trzeba punkt, ćwierć słowa. Ni tak, ni siak, niby owak. I chciałabym, i boję się. O, już wiesz, no. Na tym sztuka. Lecz nie waści w tym nauka. Pisz waść, zaraz. Bardzo proszę. Co to jest? By. To? By duże, a kapita jaśnie panie. By to kreska. Gdzie dwa brzuszki? Jeden w spodzie, drugi w górze. Cóż u czarta, tać jest duże. By. By duże. Kto pomyśli, może zgadnie. No, pisz waść, a dokładnie. Bardzo proszę. Mocium panie, my wezwanie. Mocium panie, wziąć w sposobie. Mocium panie, wziąć w sposobie. Jako ufność ku osobie. Mocium panie, ważność pana, która lubo mało znana, która lubo mało znana. Cóż to jest? Żyd jaśnie panie, lecz w literę go przerobię. Jak mi jeszcze kropla skapie, to cię szepnę tak po łapie, aż pro formę wspomnisz sobie. No, czytaj waś, jak tam było? Bardzo proszę, mocium panie, mocium panie, me wezwanie, mocium panie, wziąć w sposobie, mocium... Niech się czarci chwycą z taką pustą mózgownicą! Mocium panie, cymbał, pisze! Jaśnie pana własne słowo! Pisz wasz, przepisz to do nowo! Mocium panie, opuść wszędzie! Z tych kawałków trudno będzie! Pisz do nowo! Pisz, powiadam, mózgu wałpie za 3 grosze! Siadaj! Siadaj, mówię! Siadam! I powtarzaj! Bardzo proszę! Moć! Moć? Co moć? Coś moc znaczy? Z tym chybesem nie pomoże! Trzeba zrobić to inaczej! Nawet lepiej będzie może, gdy wyprawię doń pachole! Z ustną prośbą! Tak! Tak wolę! 2 koguty. Na dziedzińcu przy kurniku krzyknął kogut kukuryku. Kukuryku, krzyknął drugi. Dalej w czuby biją skrzydła jak kańczugi, dziubią dzioby, drą pazury aż do skóry.
już krew kapie, pierze leci, z kwoczką uszedł rywal trzeci. A wtem Indor dmuchnął, hola, stała się jego wola. O co idzie, o co chodzi, Indor was pogodzi. Na to oba każdy sobie przedrzeźniał się mej osobie. Moi panowie, Indor powie, niepotrzebnie się tu biło, przedrzeźniania tu nie było. Obydwa z jednej zapialiście nuty, boście obydwa koguty. Kiedy głupstwo jeden powie, głupstwo drugi mu odpowie. Potem płacą życiem, zdrowiem. Co rzec na to? Wiem, nie powiem. Czterech podróżnych. Dawnymi czasy, jak pewna wieść niesie, czterech podróżnych zbłądziło w lesie. Mróz był tak mocny, noc była tak ciemną, że ich chęć podróży stała się daremną. Ogień więc rozłożyli i dnia czekać uradzili. Trzeba by, rzecze jeden i poziewa, przynieść więcej drzewa. Trzeba by, rzecze drugi, legając jak długi, rozszerzyć ogniska, by wszystkich grzało z bliska. Trzeba by, zamruczał trzeci, czym osłonić od zamieci. Trzeba by nie spać, bąknął czwarty, na łokciu podparty. Tak każdy powiedział, co wiedział i myśląc jeszcze o lepszym sposobie, zasnął sobie. Cóż z tego? Ogień zagasł, a nieostrożni pomarli podróżni. Gdzie bezczynu sama rada, biada radcom dziełu biada. Osiołkowi w żłoby dano. Osiołkowi w żłoby dano, w jeden owies, w drugi siano. Uchem strzyże, głową kręci, i to pachnie, i to nęci. Od któregoż teraz zacznie, aby sobie podjeść smacznie? Trudny wybór, trudna zgoda. Chwyci siano, owsa szkoda. Chwyci owies, żal mu siana. I tak stoi aż do rana. A od rana do wieczora, aż nareszcie przyszła pora, że oślina pośród jadła z głodu padła. Cześnik wulkan, aż niemiło, żebym krótko go nie trzymał, nie wiem, co by z światem było, lecz nie będę ja to drzymał i w podziale tak się zwinę. Jemu oddam pod stolinę, ale widło nieco stare. Sobie wezmę śliczną klarę. Już od dawna mam nadzieję, że jej serce mnie się śmieje. Już by para z nas dobrana zalewniła papkinami, gdyby cześnik jakby ściana nieco zawsze między nami. Znak dać muszę, że tu jestem. Niechaj lubym śpiew szelestem, w lubę drugie łóżko wpadnie. Ach, jak anioł śpiewa ładnie. Może bliski był zwędnienia, gdy twoje oko wszystko zmienia. Oby kiedyś dały bogi, aby niosąc odwet drogi, nim czas raźnie machnie kosą, był twym żarem, był twą rosą. Równie z rytmu jak z oręża, tak sławnego dostać męża jest marzeniem białogłowy. Ale każdy dziś młodzieniec miłośnymi czczymi słowy zwykł przeplatać ślubny wieniec. Trudnoż zawsze dawać wiarę. Cóż nie wierzyć, wielkie nieba, że się kocha piękną Klarę? Czyż na to przysiąg trzeba? Że się kocha nie potrzeba, a że zawsze równie będzie i przysięga nic nie znaczy. Ach, na serce mego grzędzie, że chce ziarnko bujać raczy. A zadatek ten twój mały puści korzeń wieczno trwały. W dawnych czasach rycerz prawy lubo zdobion wieńcem sławy, lubo staczał krwawe boje, nim oświadczył miłość swoje. Ku czci drogiej swej kochanki w turniejowe wjeżdżał szranki. Tam na kopią dzielnie gonił, po 10 zsadzał z koni. I dopiero gdy się skłonił wziąć nagrodę z lubej dłoni, błagał, aby sercu miła kochać mu się pozwoliła. By mu wolno pod jej barwą kruszyć kopie,
miecze ścierać, dla niej tylko żyć, umierać. Z tego stroju swej broni, marsowego zeć piastuna, co w rycerskie zbiegu pogoni, od bieguna do bieguna. Oby moja Artemiza, światu groźne to żelazo, krwią jak gąbka napęczniałe, przemówiło choć tą razą, wam na wiarę, mnie na chwałę. Gdzie na skale gród kamienny, gdzie działa mi mur przemienny, gdzie bagnetów ostre wały, gdzie sklepienie z dzic i szabli, tam był Papkin, lew zuchwały, strzelec boski, rębacz zjabli, jęk, szęk, krzyk, kryk, śmierć dookoła. Tu bezbronny pardon woła, tu dziewica ręce łamie, matka płacze, dzieci kwili, ale spada moje ramię. Ci, co żywi, już nie żyli. Przebacz za to zgrozo krwawy, rycerskiego uniesienia, ale widzisz, dość mam sławy, brak mi tylko pozwolenia, bym fortuny stanął rzędzie, których celem Klara będzie. Więc zezwalam. Przyjmij śluby. Hola, teraz lata próby, w nich dowody posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości. O królowo wszechpiękności, ornamencie człowieczeństwa, powiedz, w ogień skocz, Papkinie, a twój Papkin w ogniu zginie. Nie tak srogie me żądanie, klejnot rycerskiego stanu pastwą ognia nie zostanie, lecz powtarzam waszmość panu, posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości. Żądam próby. W każdym znajdę powód chluby. Wytrwałości chcąc dać miarę, milczeć trzeba 6 miesięcy. Nic nie gadać? Tak, nic więcej. Posłuszeństwa zaś dam wiarę, gdy o chlebie i o wodzie... Tylko przebóg niezbyt długo. 6 roku. Jestem w grobie, ale zawsze twoim sługą. Za śmiałości w tym sposobie da mi dowód, kto dać zechce. W oddalonej stąd krainie jadowity potwór słynie. Najmężniejszym trwogą bywa. Krokodylem się nazywa. Niech go schwyci i przystawi. Moje oko nim zabawi. Bo mu ciekawa jest nadmiarę widzieć żywą tę poczwarę. To jest wolą niewzruszoną. A kto spełni, co ja każę, ten powiedzie przed ołtarze. Tego tylko będę żoną. Krokodyla? Tylko tyle? Co za koncept, duka-duka? Panu w głowie krokodyle, bo dziś każda zgrozy szuka. To dziś modne, wdzięczne, ładne, co zabójcze, co szkaradne. Dawniej młoda panieneczka mile rzekła kochankowi. Daj mi luby kanareczka, a dziś każdy swemu powie. Jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi luby. Post, milczenie, wszystko fraszka, straży przy mnie nie postawi. Ale potwór nie igraszka, czart nie Papkin go przestawi. Motyl. Z pięknej róży motyl płowy, wychyliwszy trochę głowy, zwołał braci rój niestały. Nóż prawić morały, stałość wychwalać, do cnoty zapalać i we wszystkim, co rozprawiał, siebie za przykład stawiał. Słowem, nagadał i nałajał tyle, że o poprawie myśleć zaczęły motyle. Wtem jakiś młodzik na fijałku siada i tak powiada. Nie wierzajcie, co on prawi, ja powiem, czemu latać go nie bawi. Oto przed kilka chwilami, gdy aż do znoju swawolił z kwiatkami, nadszedł starzec, co kosą wszystko w swojej drodze wycina i niszczy srodze, co ciągle idzie, nigdy nie odpocznie w trudzie. Ten to sam, co go czasem nazywają ludzie. Nadszedł, a w koło ostrym tnąc żelazem podciął i braciszkowi skrzydełka zarazem. Dlategoć stałość chwali, jedne lubi róże, bo sam już latać nie może. Nie jest tu moją myślą, młode, piękne panie,
często zbyt płoche pochwalać latanie. Ale słuchając niejednej matrony, trzeba wyznać z drugiej strony, że i to motyl, ale motyl obarczony. Krzyżyk i zięba. Na ciemnym jarzębie młody krzyżyk siadł przy ziębie, a że zawsze wyśl w nim płocha, ledwie zoczył, już ci kocha. Lecz uważa, prócz urody, w tym już baczny lub młody, że ptaszyna ma w udziale w swym mieszkaniu ziarna wiele. Tym mieszkaniem domek mały, drobne kratki go składały i szczeblikiem drzwi podparte stały otwarte. Uważał krzyżyk dość długo, a potem, lekkim zbliżywszy się lotem, nuci, śpiewa, bawi, o miłości prawi, wzajemności żąda, a na proso wciąż pogląda. Zięba zaś swoim zwyczajem wdzięczy się nawzajem. Zięba nadobnej była urody, a krzyżyk młody. Pokarm był piękny, liczny, dorodny, a krzyżyk głodny. Nie myśląc więc wiele, posunął się śmiele. Lecz ledwie przy kratce trzask, krzyżyk w klatce. Zrazu pieszczoty zięby i jej głos miły myśli niewoli z główki oddaliły. Lecz niedługa ta usługa, jakby nie ta, co z początku. Dumała gdzieś w swoim kątku, a gdy krzyżyk grzecznie, ładnie, ośpiewanie ją zagadnie, huknie, fuknie, ja puty wabię, pókim sama w domu, póki mi trzeba podobać się komu. Choć westchnął krzyżyk nad dzielnością mowy, nie stracił głowy, wspomniał o prosie. Wziął się do niego, lecz o smutny losie, o nadzieję marna, dużo tam łupek, a niewiele ziarna. Westchnął jeszcze i wzdychał, ale nic nie zmienił. Nie jeden jest krzyżykiem, co się dziś ożenił. Drażnić, dręczyć, to się już nie godzi. Cóż, pójść za niego? Ja tego nie mówię, lecz gorycz losu niech litość osłodzi. Niech mu przynajmniej o przyczynie powie. Na co? Niech kocha, płacze, jęczy, kona. Ach, tego nie chcę. I ty nie tak sroga. Gardzę miłością. Jestem niewzruszona. Wszak ci się znajdzie łagodniejsza droga. Na cóż tam słów, gdzie dosyć na znaku. I może mam przed nim dygnąszczyć 3 razy, kręcąc fartuszkiem, piekąc rak po raku, prosić jękliwie, aby bez urazy przyjął odpowiedź? Wprawdzie niezbyt miłą, ale ogólną dla całej płci jego. O pewnie lepiej by tak było, niż wciąż powtarzać w obliczu biednego, że jego miłość równie jak osoba ani cię bawi, ani się podoba. Wierz mi, anielo, wszystko to za mało. Nie wiesz, jak twarde jest serce mężczyzny, jak prędko rany umie ściągnąć w blizny. Blizny, co potem stają mu się chwałą. Nic ich próżności nie zbije, nie skarci. Im więcej przeszkód, tym bardziej uparci. Łaj, garć, nienawidź, oni w nienawiści, w gniewie i w zgardzie mają swe korzyści. Także nareszcie czasem z nas nie jedna, tracąc cierpliwość, tracąc głowę, biedna, znudzona walką, ze wszech stron ściśnięta, musi pokochać, by być natręta. Na cóż mi mówisz, co ja wiem dokładnie? Znam dobrze mężczyzn, ten ród krokodyli, co się tak czai, tak układa snadnie, by zyskać ufność i zdradzić po chwili. Lecz że jeśli oni, mamyż być takimi? Oj, były kobiety dobrymi. I jakiż tego zwyczajny był skutek? Radość dla mężczyzn, dla nas gorzki smutek. Wspomnij tę książkę. Nigdy nie zapomnę. Męża Kloryndy życie wiarołomne. I żal jednego twe zemstę zwycięża? Żal, że chciał dopiąć i celu nie dopnie? I my, nasz zamiar, nigdy nie mieć męża, mamy oznajmiać, głosić nieroztropnie? Wszystkim od razu odebrać nadzieję i miłość własną każdego ocalić? O nie, nic z tego, moi dobrodzieje. Wy, co ze zwycięstw lubicie się chwalić, u nóg! Tu każdy niech kark zgina hardy. Każdy z osobna dozna naszej wzgardy. Zdychaj więc każdy. I kochaj się we mnie. Dlaczegoż w tobie? By jęczał daremnie. I moje serce nie więcej im sprzyja. Anielo, ręka, powtórzmy tu śluby.
nam wiecznej chwały, a im wiecznej zguby. Przyrzekam na kobiety stałość niewzruszoną, nienawidzić lud męski, nigdy nie być żoną. Nienawidzić? Tak. Oprócz mego stryja. I mego ojca. I stryjecznych braci? Pana Jana. I pana Karola. Kasia. Józia, Stasia. Hola, hola. Na ostrożności nikt nigdy nie straci. Zatem już kochać nie wolno nam będzie? Jedna dla drugiej kochankiem się stanie. Jedna dla drugiej? A tak, to przykładnie. Lecz powiedz mi, Klaro, oświeć mnie w tym względzie. Czy oni nigdy nie kochają szczerze? Nigdy? Pewnie. Na cóż to udanie? Na co i po co? Nic nie wiem w tej mierze. Lecz co czytała, pamiętam dokładnie, że miłość gorsza nad wszelką przygodę. Że masz się kochać, wolisz skoczyć w wodę. Klaro, zmiłuj się. Wodę? To za wiele. Tak, nie inaczej. Tak było w tym dziele. Taką więc sprawą, rzecz wcale nieładna, że każda kocha, nie topi się żadna. Bo do przyszłości duch każdej przykuty żyje dla nieba, kocha dla pokuty. O, wy mężczyźni! Piekło was zrodziło! Że nie ma kraju, gdzie by was nie było! A nasz pan Gustaw? Laleczka warszawska? O, ten to się nawet udawać nie trudzi. Jeśli coś powie, to już wielka łaska. Chce się ożenić, bo się czasem nudzi. Przynajmniej uszy od jęków ocala. Mnie by ta pewność nie cieszyła wcale. Niech każdy kocha i w tym ma swą karę. Ach, gdyby miłości można dać wiarę, byłożby szczęście większe na tym świecie? Było przed laty. Wszak pamiętasz przecie, cośmy czytały? Czy ja mam w pamięci? Jak tylko wspomnę, w głowie mi się kręci. Pani Warska! Pod Słomimem, pod Kajcami, Berdyczowem, Łamazami, dobrze mi się wysłużyła. Inna też to sprawa była, młódź, acz dzielna, w boju dziarska. Prym dawała starszym w radzie, tak jak poczet Bóg na składzie. Ale teraz tak się staje, że od kury mędrsze jaje. Ej, to śmiga, jakby wrosła. Niejednego ona posła wykrzesała z kandydata. Niejednemu promemoria gdzieś przy uchu napisała. Jak się wznosi, ledwo błyśnie. Oddaj się Bogu, jak świśnie. Zapraszam, panowie, proszę bardzo. Mamy czterech muszkieterów, tak? Super. Pierwsze pytanie do pierwszego pana, dobrze? Ile lat temu urodził się Aleksander Fredro? Nie pamiętam. 220. Zgadza się? Pięknie. Do drugiego pana. Wymień przynajmniej trzy tytuły komedii Aleksandra Fredry. Niektóre scenki dzisiaj były grane z tych komedii. Nie pamiętam. To poczekamy na następne pytanie. A który z panów pamięta? Zemsta, Śluby panieńskie, pan Niewiemski. Dziękujemy. Super. To teraz wrócimy jeszcze do kolegi. Paweł i Gaweł mieszkali w jednym domu. Który z nich zajmował pokój na górze, a który na dole? Paweł na górze, Gaweł na dole. Zgadza się. Super. I teraz uwaga. Dokończ słynne powiedzenie Cześnika. Bardzo proszę. Bądź mi panie. Bądź mi panie. Tak? Super. Chłopcy zdali egzamin. Tutaj pani Asia ma dla was upominki. Możecie troszeczkę niżej zejść. Ten testament wręczę tobie. Racz posłuchać jakby matka i zapłakać na mym grobie. Ja, Józef Papkin, syn mego ojca Jana Papkina. Jan mu było. Będąc zupełnie zdrów na ciele i umyśle,
ale nie mogąc wiedzieć, kiedy umrę. Oczywiście, bo jestem otruty przez rejenta Milczka w lampce wina. W lampce wina robił ten testament, czyli ostatnie rozporządzenie mojego ruchomego i nieruchomego majątku. Nieruchomym rozporządzać nie mogę, bo żadnego nie mam. Nie mogę. Ruchomości zaś tak rozdaję. Tej, którą zawsze kocham, czcił, szanował i ubóstwiał. Jaśnie wielmożnej Klarze Raptusiewiczównie, starościance zakroczyńskiej, daruję angielską gitarę i rzadką kolekcję motyli, będącą teraz w zestawie. Artemizę Cześnikowi dać ją chciałem, ale teraz przemazałem. Artemizę dostanie najdzielniejszy rycerz w Europie, pod warunkiem, aby pomnik postawił na mym grobie. Zresztą ruchomości chcę być pochowany. Jaśnie wielmożnego Cześnika i jaśnie wielmożną starościankę, jako egzekutorów testamentu suplikuję, aby moje wszystkie długi, jakie się tylko pokażą, nie płacili. Gdyż chcę przez to braciom moim różnego stanu i wyznania zostawić po sobie pamiątkę. Józef Papkin. Józef Papkin incognito. Na tytuły miejsca nie ma. Weź więc, co tu wyryto. Niech twa pamięć wiecznie trwa. Dziwnie i dziwnie. Brzmią mi jeszcze uszy. Słowami dotąd nieznane mi dusze. Jak on ją kocha i pewnie nie zwodzi. Wszystko, co powie, wzrok jasny dowodzi. On z nią szczęśliwy, ona z nim szczęśliwa. I na czymże im, na czym jeszcze zbywa? Jednego słowa do szczęścia im trzeba. A do jakiego? Do jakiego nieba. Ufają sobie, kochają się szczerze. Jestemżem szczęśliwsza, że w miłość nie wierzę. Jednak ta miłość jest, trwa, dowiedziona. O Boże, serca nie czuję śród łona. Dłużej wytrzymać nie mogę. Moja panno Klaro, moja. Przednie, znalazłam więc drogę. Oręż wypada, pęka twarda zbroja. I czegoż to męska przebiegłość zastrasza? Niech straszy raczej własna słabość nasza. Bo kto nie zechce, ten tylko nie przyzna, że do zwalczania nietrudny mężczyzna. Ufaj mu szczerze, a w postaci węża ujrzysz zwinnego, zjadliwego męża. Oprzyj się woli, chciej mieć własne zdanie, lwem rozdrażnionym, tygrysem się stanie. Ale znaleźć wtór do jego piosneczki, jak zwyciężona wychodź z każdej sprzeczki. W jego rozumu kręć się zawsze kole, a na jedwabiu wywiedziesz go w pole. Jeśli się mylę, to próbka dzisiejsza mego mniemania zupełnie nie zmniejsza. Co wyraziwszy, szeroko i długo, mam zaszczyt zostać uniżoną sługą. Ach, jakże ładna, kiedy się rozgniewa. Jeszcze tak ładną nigdy nie widziałem. Ona honor, przepraszam, niech się nie spodziewa. Ale stój, hola, wszak się rozstać chciałem. Dobra sposobność, lecz tak wypędzony, złajany, wzgardzony? Nie, nie, pójdę, przepraszam. A potem? Cóż potem? Porzucę. Fe! I cóż bym zyskał takim zwrotem? Zostawmy im tę chlubę, której każda chciwa, że to one rwą zawsze miłośne ogniwa. Podarłem bilet. K
kaci wiedzą na co. Niech bardzo gładko postąpił w tej mierze, lecz te kawałki waloru nie tracą. Owszem, z nich każdy dwakroć większy bierze. Powiem, żem uratował od zazdrośnej ręki. A za to Aliny wdzięki, ach, wdzięki niezbyt wdzięczne, to przyznać wypada. Ale mąż, mąż zazdrośny, uciecha jedyna, niechaj tylko ten utraci. A co mi ujmie z rozkoszy Alina, mąż zazdrością dwakroć spłaci. Ale biedna Justysia, któż to nas mógł zdradzić? Mniejsza z tym, miejsce straci, potrzeba zaradzić. U Aliny ją umieszczę. Brawo, brawo, wyśmienicie. Żyj, Alfredzie, krótkie życie. Lecz z Alwirą chciałbym jeszcze choć na pozór się pogodzić. Ale jak ją ułagodzić? Och, widzę, widzę, już chętne, super. Nasza młodzież jest bardzo odważna. Więc dziewczynki, byłyście od początku? Tak, więc słuchałyście uważnie. Czego zażądała Klara od Papkina w dowód miłości? Że przez rok i 6 dni po prostu nic nie mówił. A miała takie specjalne życzenie, żeby Papkin upolował jej takiego potwora. Jak ten potwór się nazywał? Krokodyl. Właśnie, krokodyl. Jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi luby, oczywiście. Drugie pytanie. Jakie śluby złożyły sobie Klara z Anielą? Pamiętacie tę rozmowę dziewcząt? Że nigdy nie ożenią się. Że nigdy nie wyjdą za mąż. Tak jest. I teraz uwaga. Jak miał na imię Papkin? Pamiętasz, jak czytał ten testament? Nie. Józef. Bardzo dobrze. Józef. Poprosimy panią Asię z nagrody. Proszę państwa, teraz czas na publiczność. Nigdyż, Klaro, nie przyjdzie chwila wypłakana, kiedy balsam otrzyma sroga serca rana. Otrzymać może, ale nie ode mnie. Ja kocham. Ja wiem. Zaczekam. Daremnie. Błagam. Dość tego. Okrutna. Być może. Obym mógł przestać kochać. Daj to Boże. Żeby raz jeden wypadł kłębek z dłoni. A wać pan, zanim nie byłeś w pogoni. Żeby raz chustka padła ze stolika, a wać pan za nią nie leżał na ziemi. Żebym raz chciała nożyczek, nożyka. Wać pan nie szukał, nie latał za nim. Żebym raz mogła jeden kichnąć skrycie, nie słysząc wróżby na stoletnie życie. Nie, to prawdzie już nie do zniesienia. Jeśli pragnę uprzedzać wszystkie twe życzenia, jeśli bym całe życie chciał poświęcić tobie, przypisz to mej miłości i swojej osobie. Ale żem nie mógł zmiękczyć serce na zbyt harde, powiedz, Klaro, czym przeto zasłużył na wzgardę? Nie, na wzgardę nie, ja tego nie mówię. Ach, jeżeli nie wzgarda, jakże się to zowie? Przykre mi, często są jego cierpienia, że szczere wierzę, lecz to nic nie zmienia. Na głos mężczyzny Klara ucha nie ma, nienawiść wszystkim przyrzekła, dotrzyma. Ach, a w tej nienawiści moja część niemała. Nie największa. Ach, Klaro, gdybyś pojąć chciała, co na twe wejrzenie w mej duszy się dzieje, pewnie byś serca mego ziściła nadzieję. Pewnie bym nie ziściła. Nigdy? Dość już, proszę. Okrutna, tym słowem śmierć. Ach, śmierć przynoszę. W
wkrótce tej nowej chluby świat ci pozazdrości. Żaden jeszcze mężczyzna nie umarł z miłości. Bo żaden nie mógł, ale nie jeden chciał szczerze. Chęć więc za skutek trzeba wziąć w tej mierze. Obchodząc zatem śmierć pana Albina, moja żałoba od dziś się zaczyna. Ach, dobrzeć, widzę, radził szczęśliwy Gustawie. Cóż, radźca stanu poradził łaskawie? Nie kochaj, rzekł, tak czule, a będziesz kochany. Nie kochaj, proszę, już mu na zawadzie, że ktoś jest wierny i w tym szczęście kładzie, już go korci, już by chciał odmiany. 2 lata wzdychasz, płaczesz, a sam nie wiesz czego. A sam nie wiesz, słyszał kto co podobnego. Każda już zechce zadać tak długą pokutę. A on chce dobę, godzinę, minutę? Nie daj sobą rządzić. Nie daj rządzić, brawo, nie daj. No proszę, to mi piękne prawo. A ty nią rządzić będziesz. Co? Będziesz rządzić? A zaraz rządzić chcecie. Jakże tu ma być porządek na świecie? Jak, kiedy jeden z tu nauczy błądzić, a pierwsze słowo, nie daj sobą rządzić. Jednak słuchać go nie chcę. Co każesz, to zrobię. To radca, to profesor. Co zrobić? Pójść sobie.